Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin menggelar sosialisasi pemilihan wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin bersama Lembaga Penyiaran wan Asosiasi Jurnalis dengan mengangkat tema peran media dalam mensukseskan pemilu nang dilaksanakan di Swiss-Belhotel Banjarmasin jelang kemarian Kamis 26 September 2024. Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin menggelar sosialisasi pemilihan wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin bersama Lembaga Penyiaran wan Asosiasi Jurnalis dengan mengangkat tema peran media dalam mensukseskan pemilu di Swiss-Belhotel Banjarmasin jelang kamarian Kamis 26 September 2024. Dalam sosialisasi nang diikuti pesertanya dari media cetak, radio, televisi, wan online ini menghadirkan narasumber Komisi Penyiaran Indonesia Pusat Muhammad Reza, perwakilan PWI Kalimantan Selatan Toto Fahrudin, wan Bawaslu Banjarmasin Barkatullah Amin. Tentang caleg-caleg. Dan calegnya datang. Setiap hari ganti-gantian 30 menit. Ketua Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin, Rusnaila, wayah ditakoni Prima TV, mamadahakan kegiatan sosialisasi merupakan bagian dalam menyambut Pilkada 2024. Harapannya bisa menyamakan persepsi terkait kampanye nang bisa ditulis wan diberitakan berdasarkan Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 17 Tahun 2024. Pesertanya semuanya adalah dari para jurnalis. Sengaja kami kemas seperti ini karena kita sangat, apa namanya, menghargai terhadap jurnalis dan kita sangat membutuhkan, ya, kerja sama yang baik terus-menerus, tentunya dalam mensukseskan Pilkada 2024. Kenapa demikian? Karena kita tahu teman-teman jurnalis itu adalah, apa namanya, penyampai informasi, pemberi informasi kepada masyarakat. Di samping itu juga teman-teman jurnalis itu adalah merupakan pilar utama dalam memberikan edukasi politik kepada masyarakat. Nah, harapannya nanti di sini kita menyamakan persepsi apa saja sih terkait kampanye itu yang bisa kita tulis gitu atau kita beritakan gitu ya, berdasarkan PKPU 17 tahun 2024. Rusnaila menyatakan media memberikan edukasi politik kepada warga wan mengupas identitas dari pasangan calon, sehingga warga akan mengetahui wan dapat memberikan pilihan nang tepat pada mereka nang bakal menjadi pemimpin Banjarmasin. Nanti dengan bantuan teman-teman media, para jurnalis yang memberikan edukasi politik kepada masyarakat dan mengupas identitas dari para pasangan calon, masyarakat itu tahu gitu loh. Dan mereka akan bisa menentukan pilihannya dengan tepat. Siapa yang seharusnya mereka pilih untuk menjadi pemimpin Kota Banjarmasin. Walaupun berbeda pilihan, harapannya juga di masyarakat ya, berbeda pilihan bukan berarti harus berpecah belah. Siapa pun yang terpilih nantinya, itu adalah wali kota Banjarmasin yang harus kita hargai dan kita banggakan. Rusnaila mamadahakan walaupun berbeda pilihan namun kada harus terpecah belah karena pemimpin nang terpilih nantinya harus dihargai wan dibanggakan.